Wszystki płacze, wszystki łzy heraklitowe i lamenty i skargi simonidowe, wszystki troski na świecie, wszystkie wzdychania i żale, i frasunki, i rąk łamania, wszystki, a wszystki zaraz w dom się mój nioście, a mnie płakać najwdzięcznej dziewki po moście, z którą mię niepobożna śmierć rozdzieliła i wszystkich moich pociech nagle zbawiła. Tak więc smok, upatrzywszy gniazdo kryjone, słowiczki liche zbiera, a swe łakome gardło pasie. Tymczasem matka szczebiece, uboga, na zbójce coraz się miece. Próżno, bo i na samę okrutnik zmierza, ta nieboga ledwie umyka pierze. Próżno płakać, podobno druzdy rzeczecie. Cóż przebóg żywy, nie jest próżno na świecie? Wszystko próżno, macamy, gdzie miękcej w rzeczy, a ono wszędy ciśnie. Błąd? Wiek człowieczy. Nie wiem, co lżej. Czy w smutku jawnie żałować, czyli się z przyrodzeniem gwałtem mocować? Jako oliwka mała pod wysokim sadem idzie z ziemię ku górze macierzyńskim śladem. Jeszcze ani gałązek, ani listków rodząc, sama tylko dopiro szczupłym prądkiem wschodząc. Te, jeśli ostre ciernie lub rodne pokrzywy uprzątając, sadownik podciął ukwapliwy. Mdleje zaraz, a zbywszy siły przyrodzonej, upada przed nogami matki ulubionej. Tak ci się mej najmilszej Orszuli dostało, przed oczyma rodziców swoich rosnąc, mało od ziemi się co wzniosłszy duchem zaraźliwym, srogiej śmierci otchniona, rodzicom troskliwym u nóg martwa upadła. O zła Persefono, mogłażeś tak wielu łzam dać upłynąć płono? Nieszczęsne ohebóstwo, żałosne ubiory mojej najbliższej córy, po co me smutne oczy za sobą ciągniecie? Żalu mi przydajecie, już ona członeczków swych wami nie odzieje. Nie masz nadzieje. Ujął ją sen żelazny, twardy, nieprzespany, już letniczek pisany i uploteczki w nim wecz, i paski złocone, matczyne dary płone. Nie do takiej łożnicy, moja dziewko droga, miała cię mać uboga doprowadzić. Nie taką ci dała obiecywała wyprawę, jaką ci dała, gdzie złeczko ci tylko dała, a lichą tkaneczkę ojciec ziemię brałeczką główki włożył. Niestetyż i posag, i ona w jednej skrzynce zamkniona. Wielkiś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Orszulo, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za wszytki mówiła, za wszytki śpiewała, wszytkiś w domu kąciki zawsze pobiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się prasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować.
to tego, to owego wdzięcznie obłapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umilkło. Szczere pustki w domu. Nie masz zabawki. Nie masz rozśmiać się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swej pociechy darmo upatruje. Żałość moja długo w noc oczu mnie dała zamknąć i zemdlonego upokoić ciało. Ledwie nie na godzinę przed świtanymi swymi sen leniwy obłapił skrzydły czarnowymi. Na ten czas mi się matka właśnie ukazała, a na ręku orszulę moją wdzięczną miała. Jaka więc po paciorek do mnie przychodziła, skoro z swego posłania rano się ruszy. Giezłeczko białe miała, włoski pokręcone, twarz rumiana, a oczy ku śmiechu skłonione. Patrzę, co dalej będzie, aż matka tak rzeczy. Śpisz, Janie, czy cię żałość twoja zwykła piecze? Za tym ciężko westchnę i tak mi się zdało. Czem się ocknę, a ona, wymilczawszy mało, znowu mówić poczęła. Twój nieutulony płacz, synu mój, przywiódł mnie w tytuł wasze strony, z krain bardzo dalekich, a łzy gorzkie twoje przeszły aż i umarłych tajemne pokoje. Przyniosłam ci na ręku wdzięczną dziewkę twoją, abyś ją mógł oglądać jeszcze, a tę swoją serdeczną żałość ujął, która tak ujmuje sił twoich i tak zdrowie nieznacznie twe psuje. Jako ogień suchy knot obraca w pierzyny, darmo nie upuszczając najmniejszej godziny. Oto się ty nie frasuj, a wierz mi wątpliwie, że twoja najmilejsza orszuleczka żywie. Tego twej wdzięcznej dziewcy bać się już nie trzeba, która w swych młodych leciech wzięta jest do nieba. Żadnych prasunków tego świata nie wyznawszy, ani grzechem duszę swej drogiej pomazawszy. Teraz, mistrzu, tam się lecz, czas doktór każdemu, ale kto pospolitym torem gardzi, temu tak poznego lekarstwa czytać nie przystoi. Rozumem ma uprzedzić, to inny czas goi. Tego się, synu, trzymaj, a ludzkie przygody ludzkie noś. Jeden jest pan smutku i nagrody.